Songon. Jadi songan di mana malam nami. Ala nung nga ison sa luhu na kahulu-hula nami. Baik kamu majo khabar na to si asa tong kami hula-hula nami sa luhu na hula-hula versi di bagai sa tikyon. Malate ma.
boru. Oras tulang oras. Nunga di sobe hami songon hula-hula muna naung digokom muna. Gawe tulang gawe. Atong jolo sisi hamuma haroroni akka hula-hula muna seulek narik oleh tema. Nabar jolo. Untuk kami dong saya terlumui maka di hula-hula nami di bagas tikion. Di hamu hula-hula nami seragi. Gawe di sobe memang. Suang-suang ini menang hula-hula nami sinaga. Sitopul. Situkir. Purba. Siagian Pardosi. Manalo. Oh nga, Manalo nakingatay nga. Tapugolon. Si Hobding. Gabi majalah oras. Ngayon sa besri. Mau lihat tema. Bahwa hita akka anggi partutur. Sian hula-hula ni si majutakon. Saya ada mahita madokon perguepir nata pasahat. Oke. Mulai tema di tuhata, mulai tema nang di pungata, di apala tikion, marlas ni roha hita Maria iya, natape di bagasan habuk ni roha hita. Toho tutu di bagas sadereon, nunga marujung be ngulu nina tua-tua nataholongi, siet tongan ni keluarga muna. Atau ngasih marohan Tuhan, danggok dope satahun nanti. Dang dope tulang. Tapataru lain nahinan. Asih marohan Tuhan, perhatian nalu nina de gemau tujulan nerot dihamuate. Mahite akka parguepir na di pasatami songon eme naulo maludu asi marohani Tuhan marludu ma panggabian parahorasan dipudian nina tua-tua na tahola maon di tonga-tonga ni keluarga muna di akka pinauparna songon hata nina matua pirma poki baul-baul pas salongan pirma to ditta saluna luju-luju nang akadalan di pangamot. Matutu. Atong rajanya mang beru. Oh, tulang. Sesuai itu tonggo raja hitan nabodari. Utangi hame memang dang roak ibu nami ada adong ulah. Itu tulang. Tulu masyak kami teh. Oh, tulang. Atong dang barani pulu tahu ala soroi botoki hamu mameakon habehanna asal Roma Sopa. Pak Naomi. Jadi tulang kebetulan pas kala tulang inaking di hahanami dang ro jadi nyoma berem gabe gatini hahanami inon mau lihat nyoma berem gabe dapat temas satu lu asa terhulia tok kami nasida. Yang orang-orang berada ada. Tapi ya. Ini nanti itu. Nah, itu tidak masalah saya. Oh, lalu apa? Gabe. Atong juru kami mandong mana nih? Mana? Soalnya mana tuh? Langsung mewahnya. Anak bola ya. Manika waktu tulang. Wabe nung nang hawring ini. Jadi somani mate. Gabe tulang gabe. Anggo uluson palason daging muna doda. Alai anggo palason to di muna asiro hatta. Asiro itu hatta. Martangnya kita. Debatama anggo nama gulusi to di muna. Madulu tulang. Pinopangileko. Songonima amang namalo nami naing hulito kami ulus panggomgomion manggomgom na ulima manggomgom na ringkan tujulan na riyon badamang majogo dang liati. Nauli na din ma di jalah ya kapoparani akale kudok na boruko nahinanon tujulan neron
pasatay mau duti tahu duti mak. Ako kasa tayo mo siya ito hula-hula namin sinaga. Gabi salah oras. Bolo son perlen ni ang buru sonon. Saru mana perlen ni ulosi. Neto luikan. Tong mesong ni masuk tong buru. Buru apa lo mau. Jadi ala pasaton ulos mahika. Ulos ka jang rabu tu ganda. Jadi maroror mahamu. Tersongonon. Oh, tersonon. Sada mau tu sude akaleku nama harang. Kan itu? Oma nama jalo sarupa mana? Oh itu? Masuk parjolo matong tu Baru? paupo muna. Oh, lumur. Baru saya naman nun siya kalakan naman tinuduhon. Oh, gabi jawar sang muro ay ito. Masuk kamu isi, si Mancala kamu. Para sila makatayon no na. Asto mig e baka sa turjalo. Daw nga. Nga siya ba mo? Nga mo. Oh, ganun mo siya sunod. No masada. Iya, pas. Iya. Jadi amang parbosin ami. Ang ulos si kajang rabu mahami tu geleng na mon. Baja mang sani musnesa. Jadi ang boru tung songoni pe amang boru di hamu akapino perne na boru tung songoni pe nabi pasatami tu hamu selas maraweren mu son hirana marama na amang boru nanu pasa pagajekun kan jadi tari kok nakane mayro dabang nakane bolo ulos sigajang rabui sona tanya tu merokku saat disuruh masak di botean sampai pasatami ulos na jagar kamu saya janok matu hamu akka pasarian Matu tu. mate ma amboro Kupasa tayo mo siya ito hula-hula namin si Topul. Jadi mau latih mah tutu tapasatu tu hatta partikam basai alalian judi tahay pason sin arak sal pisat sadarion. Jadi nuaing itu lain ngaruhan nuaing dia palatik yon. Imana lau pasatun ulus naganjang setorok rabu. Sanggiak matutu tujulan darion. Ganjang umurmu sehat tamu jada tutorok na pinuparni hamuna salu na pinuparni dan buru namion. Utima si dohonokku ula-ula muna marga situpul utima. Oh, lah tulang ano. Terus kamu mah tulang. Soalnya ang buru tu dia mah apa nami hasatan ni uluso. Oh. Yang mah tulang. Helamu do boru muna. Di helam do burung tulang saya. Oke. Iya. Alarang do mahu Akabaho po. tulang masada di pasar. Dan tulang Sor bisa deh. di gotongi helam Helamu non. Sada. Orang buru. Ate jul. Buruk kopi. Itu mah. Kamu abak par musik nami baik. Musik apa itu son? Batulang. Asa mau saya itu hula-hula namin si Tukir. Mak termasuk tu son. Tori
iwe wala kujo turun masuk. Oke, mau lihat ma di hamuna mang boro nami di son punguru hami marga situkir naro sian selai sabungan. Tot na dapat tami na di udon. Di persormatuan ni na boro nami on rolo hami lawa patahaton ulus si palas roha tu tering-teringin na boro nami on anggia ma gabe las ni roha naulion tujulan nyarion marhite pasu nanang sepasaton na Tuhan tunasida. Oh, Ya betul. ulus nubok kami adong tolu na perjolo ipangido harami nyan tu lain nami mak sada do ibu Gabe jala oras. na padua hon tu anak namanya sinopen do boru nak bere nami baru sedanai hamu apa saton di manang nai sama di taring-taring ni na boru nami on Oh, tuyu. mau lihat Tuyu boto nama. Idia bahopi. Sorpi. Oh. Sorpi masih ada tulang. Alana bahopu muna nang ison. Ah. tuito na Ah. Tu helamu masih ada do tu borumu. Ah, sama tu bahopu. jadi di hamu na permisi ala saton ulus silas rohami anggiat las rohami zuluan namion bek kamu na majolo laguna marolo polok tundiki. Buang tulang. Hubasa tami mo siya tuloy namin. Betul amang baru. Mau latih mak, lu mau yang belajar amang baru nami. Dina kupasat tami urus di badan, urus di todi di batama tetong lapasat tetuamu nak. Sialani asal usip pulih ami mak. Dokonom mahata ni jolo tubui. Asa inna tio inna ni sumur gajang ni bodar. Sudah mah matong pinopar ni napur namun di pas-pas tuan si gajang umur dalam hutan pinopar. Hubasa tami ma tugulo nami purba. Purba. Jadi mulai mah di hamuna harusnya memang baru. Gabe tulang gabe. Jadi Sony mah di kita marga purba. Dot angin nami marga kirsang ade boru bere naro sejema gunung lumumi na utami di hutan. Lumumi do apa udah. Jadi jonok pertuwin na jonok perhudul. Horong sekalia horo. Jadi alane gua ma tu udah asaho mama do hatatta turaja ni pamurut ta siru puji mau. Malagang apa? Mas masamahan kita. Jadi Sony mah dihamuna raja ni pemoron nami semajukta. Gabe tulang gabe. Parjulo mulai itu hatta, Sony pemoron nami dihamuna salut na raja ni pemoron nami. Lumuwi mah hela dok moron nami salut na martirun. Kuberi kami dus ni rohamuna dinalaw pasipulhon ari-ari ni nyon inangon. Ang giyak mah marito sa ni rohamuna to karena mangihut di tabay itu hatta madihamu. Guok paso-paso na lumuwi mah akan ariko di bahasan ulo muna. Lalu nami parjulo sotong unang adong dihamuna di pudian nyarion dung tapamorak non inangon totong ma di bagas salas ni rohamon papartusi maka raja nemang baru di dos ni rohatta di tong raja na budari kasbi jadi mang nasong dia penon na pinasahannya kada mangodot dari nang odison nalau ulus panggibi dihamuna las maroni badamuna las maroni todimu gabe jala horas dokom ma tu dia apa satom Sony mah udah. Jadi mulai mak. Lakaning kubai itu tami lotong diakah pertubuna perhudul nami lakaning alani hau pergelengun nami. Allah tulang Allah. Tung tikos do jala sumanduh beri kami. Jadi lumui madi hela nami teh. Memang di parujung golun ni amang boru nahinan lung matung sakkan kupasat tami tang yang nami tomat tadi bata. Alai arok kata nama tu mandokun lebah indang nabi namana hatok arungan yang ula. Sabar maham dahilada dok di bawah puku. Saya paturun itu hado akka nasinakapan di rohamuna
hatok mau dilihat darumuna maruat tutor mahamu marbulu tigijang mardak katu biar mardak katu siamun jadi songoni mak makabari tayang nami parjul sehari tu hela maroh tu boru nami Gawe jalur. na badua hon tu namar hamarang gima hahang gini hela namion Ah, masuk kamu, isi kamu, na batas roha. badua hon ngadisi hahang gini persago mama tu hanggina apala buti hamu memang atur honda dua naik malate mak itu namanya saya le Nama marang kita. Rozo son. ayo tarak ni hela namion do baru tiba tahu nama Baru diboton ID itu. Ya, Oh itu. jadi inang Anon masuk sama itu anon. inang matu tohoptu ho matu nama marang di itu Susok itu son. nggak radi alam baru Nggak tuh. Sawani mana ulah nami? Naik pasaton ulus nagajang ulus tora pun nama kami. Nggak aku nang nau partu sih. Jadi soalnya yang baru, soalnya manggohis yang kami ulang na berubah, petang dodono nami soalnya hatan hidup di situ dua. Asapin akan si hobi main di pinakuan itara bunga, tusanggar matong kaporit, tulubang nama satu. Tangyang nami mau turupan itu hatta. Di pudian ni nango, tuare kena mayu. Di hamuna paparan nasalun alumui keluarga besar 5 juta yang di sana. Jadi matong nani ulah muna di badian. Sinur manang pinamuna di hutan. Dia kapar dalan-dalan, mango mau pepardala, mango mau pepartia tiga. Dia kapar sekolah, saya dapat mah karena jenalahan na. Dia kanong karejo pi. Totong mah di tempat itu